Amakartie atandukanye yo mu gisagara ca Gitega biragaragara ko kuva umugambi wa zero déchet mu bisagara utangujwe ubu amabarabara nka yose yo muri ico gisagara arangwamwo isuku ndetse n'imiserege itari mike ikaba isukuye naho biri uko utunenge duto duto turacibonekeza two gukosora. Ibarabara rica imbere y'ibitaro by'akarere vya Gitega rijabuka ku masanganzira biragaragara ko iryo barabara ahanini risukuye kiretse ko ibonekeza abagisuka imicafu ku nkombe y'ibarabara hari amazu y'ubudandarizo imbere y'ibitaro aho kubishira mu mifuko mu kurindira ko janwa aho yagenewe. Ivyo biruko mu gihe kandi n'isandugu rusangi yagenewe gutamwo imicafu ngaho nyene yamaze kononekara bisabwa ko isubirizwa cankwe igasanurwa. Ugeze ku masanganizira naho nyene kwibarabara rigana mu ntara ya Karusi twasanze bariko basibura imiserege hamwe n'imihora itwara amazi bigaragara ko yoba yari yazibiwe n'ivu y'inkukura y'imvura. Eka nibarabara bita irya Muyinga n'imiserege yaryo gushika aho bita ku Ngoma Bar bigaragara ko ari barabara risukuye. Muri quartier Nyamugari aho twahashika twasanze amashira hamwe yishinze gutora imicafu y'ibisigazwa by'ibifungurwa byavuye mu mazu ari ku kivi kimwe no muri quartier Magarama na Yoba. Eka no kwisoko nkuru ya Gitega ahahora hakunda kwibonekeza isukurike ahasanzwe hadandarizwa ibitoki twasanze hasigaye hibonekeza isuku. Eka mbere hari n'imodoka iriko irapakira iyarara irijana aho ryagenewe. Kurangiza tutabamenyesheje ko no ku mabiro akoreramwo ubuzi bwa leta butandukanye biboneka ko abakorera muri ayo mabiro bitaye ku isuku ko imbere y'abo mabiro sanga harangwa isuku. Aho twotanga akarorero nko ku biro bikuru vy'intara ya Gitega ahari ishirahamwe ry'abakenyezi gishinze gusukura ico kibanza no mu micungararo yaco buri munsi. Eka mbere iryo shirahamwe rirasukura n'amabarabara n'imbere y'amabiro atandukanye yo ngaho mu gisagara ca Gitega.